Merci de votre fidélité à la télévision centrafricaine et bienvenue dans cette grande édition à tous ceux qui nous suivent depuis Brazzaville, Kinshasa, Libreville et Yaoundé sur le bouquet de Canal Plus et sur notre page Facebook. Voici ce journal consacré essentiellement à la communauté musulmane du monde entier a célébré ce mardi 21 août la fête des moutons, communément appelée Tabaski à Bangui. Une grande prière de circonstance s'est déroulée à la mosquée du 7e arrondissement de la ville de Bangui, regroupant plusieurs fidèles des autres arrondissements de Bangui. Voici le témoignage de l'imam Kobine Layama à la fin de cette prière. Suivez. Je pense que le message là, j'ai réitéré ce matin car je disais hier sur vos ondes que le Tabaski cette année est placé sous le signe de la tolérance. Et c'est un message que nous avons voulu que tous les imams à Bangui et ceux que nous avons appelés aussi dans l'arrière-pays puissent vraiment prêcher, informer les fidèles de l'importance de la tolérance dans notre communauté. Et là, je veux parler de la communauté centrafricaine. Hein, nous constituons une seule communauté. Et si on se partage la tolérance, on vit vraiment dans la tolérance, vraiment personne ne pourra avoir peur de l'autre. Hein, nous allons vraiment éradiquer la peur et c'est la confiance qui va se rétablir. Donc vraiment, il est important que nous, vraiment, chacun de nous puisse vraiment opter pour cette tolérance-là, une tolérance absolue ou une tolérance zéro, pour qu'on puisse chasser la peur et restaurer la confiance entre nous, une confiance mutuelle qui sera vraiment l'outil important pour le développement de notre pays. Ouais. Commencer, je félicite le fête de Tabaski pour toutes les communautés centrafricaines. Tout à fait, c'est une fête de Tabaski, c'est une fête religieuse, mais c'est une occasion pour la tolérance, c'est une occasion pour l'amour. Parce que toutes les religieux, je pense que ça donne ce message, amour et tolérance. J'espère qu'avec ce type d'organisation, la paix, ça viendra facilement. Je souhaite de bonnes fêtes à toutes les communautés centrafricaines. ONG Douha, ça existe depuis 2004 en Centrafrique. C'est pas seulement sur les actions de Tabaski, mais il y a la santé, éducation, et cetera, il y a alimentation. On fait toutes les activités depuis longtemps. Cette année, on a pris le contact avec les ONG de l'Allemagne qui s'appelle Time to Help. Et on travaille avec les plateformes de dialogue de religieux qui se trouve en Allemagne, qui s'appelle House of One, et plus plateforme de dialogue de religieux en Centrafrique, avec Monseigneur Cardinal, avec Monsieur le Pasteur, avec Imam Kobine. Et cette année, on a organisé ensemble avec eux. Et on a reçu 70 bœufs au niveau de l'Allemagne et on est en train de distribuer peut-être pour toutes les communautés centrafricaines, sans discrimination. Il y a les mosquées, il y a les églises, il y a les maisons d'arrêt, il y a les hôpitaux, il y a les orphelinats. On essaie de faire le maximum pour donner un message de paix pour les Centrafricains. Merci. Merci beaucoup. 20 fonctionnaires de la douane centrafricaine sont conviés en un séminaire de formation au complexe Galaxy sur la gestion des bureaux et brigades de douane. Précisons que ce séminaire est organisé par le cabinet Coabis Consulting en partenariat avec la Direction générale de douane centrafricaine. L'objectif de cette formation à travers ce reportage. Ce séminaire de renforcement de capacité des fonctionnaires de la douane centrafricaine s'inscrit dans le cadre du projet de facilitation des transports et transit en zone CEMAC financé par la Banque mondiale. L'objectif est d'outiller les fonctionnaires de la douane centrafricaine dans la maîtrise du fonctionnement d'un bureau de douane d'une part et d'une brigade de douane d'autre part. Toute formation a une importance. Et c'est un atelier qui porte sur la formation de nos agents pour la gestion des bureaux de douane. Et le bureau de douane, c'est un point stratégique. C'est là où les marchandises arrivent. Et les marchandises sont prises en charge. Donc les agents qui sont chargés de travailler dans cette structure doivent savoir les règles qui doivent guider ce qu'ils doivent faire. Quand les agents sont bien formés, nous nous attendons à un résultat, à un bon rendement. Un bon rendement, ça se réalise à travers les recettes qui vont augmenter. Donc voilà l'objectif que nous recherchons. C'est de leur donner d'avoir le savoir intellectuel Et maintenant, à leur niveau, ils vont mettre ça en pratique à travers les actes qu'ils vont poser quotidiennement. Il est aussi question de leur dispenser le module sur la gestion administrative et financière dans le domaine de la douane. Nous avons prévu les modules qui portent sur d'abord les généralités. Dans les généralités, on va leur expliquer ce que c'est qu'un bureau de douane, donc la création, la définition des bureaux de douane, la classification, parce que les bureaux de douane sont classifiés, et ensuite les missions assignées au bureau des douanes. Après les missions, ce sera l'organisation et le fonctionnement des bureaux de douane. Ça, c'est les généralités. Après, vous avez des modules spécifiques sur la gestion administrative. Ensuite, vous avez la gestion financière qui concerne la fiscalité douanière et ensuite la comptabilité douanière, parce que c'est deux modules différents. Enfin, la gestion technique qui couvre tout ce qui a trait aux activités même de ces bureaux. Si c'est les bureaux où se font les dédouanements, donc les opérations commerciales, eh bien, ils ont des activités spécifiques, hein, la liquidation des déclarations, ensuite le recouvrement. Mais quand c'est les bureaux de surveillance, eh bien, vous avez des activités à part parce que leur mission, c'est pour lutter contre la fraude et font des recherches. En page régionale de ce journal, plusieurs milliers d'armes traditionnelles rendues volontairement en 2017 par les anciennes milices qui œuvraient dans le sud-ouest de la République centrafricaine. Ces armes ont été détruites à Berbérati, chef-lieu de la préfecture de la Mambéré-Kadéï. Les ex-combattants démobilisés ont bénéficié d'un fonds du projet de réduction des violences communautaires leur permettant de mener des activités génératrices de revenus. C'est donc la fin de ce journal préparé par l'ensemble de la rédaction de Télé Centrafrique. Merci à vous de l'avoir suivi, mais vous pouvez toujours continuer de nous suivre sur notre page Facebook qui est affichée sur votre petit écran. Au revoir. E bara amolenge ti kodro kue so ayeke na tere ti limo ti ala si ala yeke na mbege ti akota kodro tongana Brazzaville, Kinshasa, Libreville, Yaoundé so ayeke ambeni kota kodro ti agbakodro ti Afrika, si ala yeke baa dalimo ti kodro ti e ndali ti limo ti Canal Plus nga na ala so si ayeke na ya ti gbanda tere so ahinga ni na iri ti Facebook, e mu na ala nzoni gango na ya ti asango ti e. Asango ti e ayeke luti na ndö ti sango ti kodro so si molongo ni ayeke tongaso. Amisilimi ti dunia mobimba nga na ala ti Be Afrika asara matanga ti sandaga so si ahinga ni na iri ti Tabaski wala ayeke sandaga ti taba so si na ya ti mbai ti tënë ti Nzapa amu taba titene aya na sandaga na Nzapa. Na gbata ti Bangui, matanga ni atambula na lege ti mbeni kota kapa ti sambelango Nzapa so atambula na da Nzapa ti amisilimi ti gbavaka mbasambala ti gbata ti Bangui so abongbi amisilimi so si alondo na ya ti agbavaka nde nde ti gbata ti Bangui ti duti na ya ti kota kapa ti sambelango Nzapa so. Na peko ti kota sambelango Nzapa so, awagosinga ti e ahunda tënë na pakara Ibrahim Samira nga na Aishatou Bamanga so si ala duti na ya ti kapa ti sambelango Nzapa so, ala yeke tene tënë ti be ti ala na ndö ti matanga so. Merci mingi na Gbia Nzapa. Baa ti e kue e hinga lango ti Tabaski ayeke lango so musulman so lo ma na be na Nzapa, lo hinga que ayeke lango so zo kue adoit ti mu tere ti lo na Nzapa, ti sambela Nzapa. Na e remercier Nzapa mingi teti lango ni so na be oko ti e, na popo ti a-ita ti e achrétien, amusulman, tout ti 7e laa e yeke sara fête so na ngia mingi na be ti e. Na mbi mu merci mingi teti amusulman oko oko kue so laso e kue e tingbi ge, e sambela Nzapa, e remercier Nzapa. Amusulman tout ti Bangui ahinga atene lango ti Tabaski ayeke kota lango mingi so si mo so mo ma na be na Nzapa, mo yeke sara ni na ya ti da ti mo, na ya ti vaka ti mo. Me mbeni tongo. Mbela ti mbi ayeke so, e hinga que même na ya ti mapo ti kodro ti e atene pembe na longo ayeke tetere. Ni laa tongana si même ita ti mo so mo ndoye lo mingi na ya ti da oko, e yeke me laa e tingbi e yeke tiri, e yeke papa. Mais so ayeke ti tene e yeke tere ti bia ni ape, e yeke leke ni. Tongana e hinga ayeke ndoye angba lakue na popo ti e, e yeke leke ni. Et puis e yeke girisa asioni, angobo ti e so kue asi na popo ti e, et puis e yeke bongbi oko, e yeke sara sewa ti e lakue ayeke gue. Mbeni ita kami nga e na popo ti achrétien na amusulman, e baa ni encore ape. Mais ayeke gi sioni wato so aga na ye so si alinda kodro awe si kodro angba ti hingi, mais tongana e so e yeke awamabe ti e ayeke ti tene e baa ndo na Nzapa. Bon, ngia agbu be ti mbi mingi, ndanga ti nyen laa mbi tene tongaso, ayeke lani e hinga ape laa si amba ti mbi, ambeni amba ti mbi amaseka alondo asara ye ti kirikiri. Mais cette fois-ci na sarango ye ti e na ngia ti be ti e na ndoye asara si ye so lani aga be ti ala, ala hinga ni be ti ala ade, et puis mango tere aga, e na ala kue e bongbi ensemble. Mbi gi kangbi jusqu'à e na ala ngbi kue place oko, asara si be ti mbi anzere na lango ti kota matanga so, be ti mbi anzere. Parce que amba ti mbi achrétien so ala yamba mbi anzere na mbi. Mbeni sango ti kodro ayeke so wungo ti awakode kua ti ndokua ti douane ti kodro ti e so alingbi tongana 20 kokapa na ya ti mbeni mandango afini kode na ndö ti akusala ti ala nde nde so ala lingbi titene ala sara na ya ti asarawisi nde nde ti ndokua ti douane ti kodro ti e. E fa na ala biani e tene ayeke mbeni bongbi so ayeke na gbe ti leta pepe so si iri ni ayeke Coabis Consulting na lege ti kusala ti maboko na maboko na ndokua wayenda ti ndokua ti douane si aleke kapa ti mandango ye so ti hinga tënë nzoni na ndö ni. Awagosinga ti e so ague na mbege ti da mandango mbeti Complexe Galaxy ti duti na ya ti kapa ti zingo yanga ti mandango ye so ayeke mu sango na e na ndö ni. Nda ti kapa ti mandango ye so si abongbi awakode kua ti ndokua ti douane ti kodro ti e ayeke titene afa ye na ala na ya ti kapa ti pialo so abaa tënë ti nzoni tambulango ti akungba na ya ti gala mosoro ti CEMAC so si ayeke sanduku ti nginza ti bendo ti gigi si adefa nginza ndali ni. Mandango ye tongana école so e yeke gue so, tongana adu mo mo doit ti manda ye. E mbeni mbai atene tongana mo de kui ape mo yeke manda ye lakue. Afini angobo ayeke daa so asigi. Donc e yeke mu amolenge ni tene baa ambeni afini angobo asigi tongaso tongaso, il faut ala manda ni. Bureau ti douane so ala yeke manda de gestion ni ayeke ndo so akungba ayeke ga. Ala yeke na contact na akungba, ala na contact na awa ti akungba ni. Donc aproblème ayeke mingi. Donc e fa na ala akode so ala lingbi titene asara si kua ni atambula na lege ni. Nzoni so alingbi ti ga ni, e yeke mu mbeni hingango ye encore plus na ya ti li ti ala titene a aider ala titene ala sara kua nzoni si État alingbi titene awara gogoro kete, awara koforo kete na ya ti gogoro lo si lo lingbi titene lo sara na kua ti kodro. Fade ande na ngoi ti mandango ye so e yeke fa na ala tongana nyen si andokua nde nde ti la douane ti kodro ti e ayeke tambula so na popo ni mo yeke wara mbeni so a iri ni atene brigade nga si mbeni so a iri atene bureau ti douane, popo ti kangbi ti nyen si alingbi ti za na andokua nde nde so. Nga fade ande ayeke fa na ala tongana nyen si ala lingbi titene ala sara kusala na ya ti ndokua ti la douane ti kodro ti e. Mbirimbiri tënë ti nzoni tambulango ti nginza ti ndokua ti douane ti kodro ti e. Ala so e yeke former ala so catégorie ni ayeke use. Ambeni ayeke a-ancien douanier. Ala so ahinga ti ala douane kozo. Et puis ala ga na mbage aussi ala yeke afini intégré na ambeni so areverser ala, fafadeso aga na douane. Direction générale ti douane atene il faut que ala so aformer ala. Donc ala use so e bongbi ala titene e fa na ala nyen laa si ayeke sara na bureau de douane. Bureau de douane ni ayeke nyen? Parce que na ndia ti CEMAC, bureau de douane ayeke ndo so aformalité ti douane tout adoit ti passer daa. Apeut ti gue na mbeni ndo nde ape. Donc akungba ayeke ga, adouanier asara tout na ague na douane. Mais ndo so ayeke ga daa so ayeke bureau de douane. Après fadeso e fa na ala comment chef ti bureau ti douane ou bien receveur ti douane adoit titene agérer bureau ni so par rapport na azo so na gbe ti lo, adouanier, a-inspecteur, asu-brigade, par rapport na amatériel, par rapport na comptabilité ti lo so lo doit ti tenir, et puis par rapport na technique titene lo maîtriser a-activité ti bureau ni. Comment, par exemple, azo ti brigade adoit ti sara kua na ndö ti terrain, parce que ti ala rôle ti ala titene ala sara surveillance ti kodro. E londo na gbata ti Bangui, e gue na mbege ti Berbérati, Berbérati so ayeke li kodro komanda ti Mambéré-Kadéï ti fa na ala e tene kâ na lege ti kusala so si aturugu ti bendo ti gigi wala ti MINUSCA asara, azo ambeni angombe ti bira so wungo ni alingbi tongana 1000 tongaso, so abaa biani atene na peko ti kapa ti mungo wango na angbene turugu kpale so si ayeke na ya ti kodro komanda ti Mambéré-Kadéï nga na ti Sangha-Mbaéré na peko ti wango so amu na ala si ala mveni ayeda titene ala za angombe so na sese. Ayeke tongaso si ndokua ti MINUSCA na akota zo ti kodro ayeda titene abi wâ na ndö ti angombe so si alingbi titene amu si asara na sioni na amolenge ti Be Afrika pepe. E da nga be ti ala e tene na ya ti kapa ti pialo so angbene turugu kpale so si ayeda biani titene aza ngombe na be ti ala awara ambeni acoffre so amu lege na ala titene ala gue ala débourser, ala sara kusala nde nde tongaso si ala lingbi ti mai na sewa ti ala si kodro alingbi titene amai si ague na dawa. Abi wâ na ndö ti angombe ti basanze so angbene turugu kpale akiri na ni na ngu 2017 na mbege ti do na mbongo ti Be Afrika na lango 14 ti nze ti Lengua na gbata ti Berbérati. Mo baa ye so actuellement e za ngombe so ma ti lani na poko ti aye so asara kirikiri kirikiri na ti kodro. MINUSCA ahunda na amolenge ti kodro titene ala kiri na arme ti ala volontairement. Si amolenge ti kodro ti 250 na be ti ala so ala yeda veni akiri na arme ti ala kue aga za na MINUSCA. Mbi mu merci mingi na MINUSCA parce que na kiringo ya ngombe so si amolenge so akiri na ni, MINUSCA aformer ala, ambeni aga achauffeur, ambeni aga acommerçant, ambeni aga ambeni ye kue. Si laso mo baa e si na ndo so, e yeke gbi arme ni. Wabango ndo na ndö ti pialo ti rokotongo angombe DDA ti MINUSCA na gbata ti Berbérati, Bernadette Lukonde atombela na aturugu kpale so ade ti kiri na ngombe ti ala ape ti kiri na ni. En déposant leurs armes, les ex-combattants ici rassemblés. Na ziango ngombe ti ala, angbere turugu kpale so abongbi ge aga tongana gunda ti da wala fondation ti siriri na ti kota komanda ti e ti Mambéré-Kadéï. Alingbi iri ala alembe ti siriri. Na ya ti anze osio so ahon, alembe ti siriri 52 amanda akode nde nde ti akusala ti dengo buze. Afango lege nde nde na ndö ti lengo songo nga na fango nzoni lege. Économique. Plusieurs sensibilisations sur différents sujets de la cohésion sociale et de l'éducation. Na peko so ala kiri na angombe ti ala, angbere turugu kpale amanda akode nde nde ti akusala. Que tous les 250 bénéficiaires. Azo kue 50 si asoro akusala ti maboko nde nde so wungo ni ayeke 18. Ayeke leke na ala ando kusala titene ala lekere tere ti ala. Ayeke nzoni e mu na ala agbakuru ti kusala. Ayeke ye so ala londo ti baa. Kangbingo agbakuru ti kusala so amu lege ti lekere ando kusala ti ala. Ala so ayeke li ayeke daa. Ambeni ayeke kaye, ambeni nga ayeke lekere ameza ti kango na agbakuru ti ala. Étaler leurs marchandises. Azo so asoro ala na ya ti pialo ti kango lege na ye ti ngangu na tere ti azo awara mosoro so amu lege na ala ti to nda ti dengo buze ti ala. Kode so e wara ayeke na maboko ti CVR. Parce que CVR aga, e yeke association ti wali. Si lo bongbi e, lo sara na e formation. Si na ya ti formation ni, afa na e polele lege so si e peut ti bata anyama ti e. Si nga na ya ti formation ni, akit, ala hunda na e tene e remplir akit ti e. Si akit so e déposer, e wara akondo ti e na a-aliment ti e na e so na akit vétérinaire ti e kue. Donc à présent ni laa si ayeke mu maboko na e titene e bata ni si e lingbi ti mu maboko na sewa e nga aussi na population. Ndali ti mungo maboko ti MINUSCA, gba ti angbere turugu kpale azia ngombe si ala ga wadengo buze. Bon, kota so amu mbi so mbi préféré tene mbi lekere na atelier ti mbi. Mbi baa ambeni a-ita ti mbi, mbi mu na ala kete pato aussi ala mu maboko na mbi tene e yo atelier ti mbi na nduzu, et puis mbi pika établi, et puis mbi commencé ti sara activité ti mbi. Ambeni angbere turugu kpale abaa nzoni na ya ti batango asusu. Notre formateur était Wafango ye na e so lo yeke wayinda ti ngu na gbaku afa ye na e mingi na ndö ti tongana nyen si alingbi ti zi du tënë ti batango asusu. Kozoni kue si azi du ti batango asusu so ayeke nzoni abaa ndo ni kozoni kue. Tongana lâ ayeke daa mingi wala apere ayeke na tere ti ndo ni mingi, alingbi azi ni kue. Si tongaso mo lingbi tene mo zi du ti mo ni na taa lege ni. Si na pekoni so si ngu alingbi tene aduti daa awe, si mo zia asusu ti mo na ya ti ngu ni. Na pekoni ayeke gi e wani e so e wara agbakuru so si e ngba lakue titene e sara kusala ti batango asusu so. Ndani laa e zi adu miambe so alingbi ti mu lege na e ti bata asusu na lege ni so si wafango ye na e afa na e. Mingi ti angbele turugu so asara kusala ti maboko so azo kue ahinga tongana lekerengo kpururu nga na kutukutu wala dengo buze. Ayeke mbi Koli Ninga. Ndali ti pialo ti CVR laso mbi ga zo ti sarango kusala ti maboko. Ayeke leke kodoro na ya ti bira pepe. Ndali ti pialo ti CVR laso gigi ti mbi aga nzoni. Ahunda na aturugu kpale so ade ti za ngombe ti ala pepe ti kiri na ni titene ala nga aga wara mungo maboko ti MINUSCA na lege ti mandango ye nga na akode ti kusala nde nde. À l'endroit de certains ex-combattants. Mbi ye titene na angbere turugu kpale so asala mbeto ti kiri na ngombe ti ala, e yeke na ngoi ti maingo ti kodro. Ngbanga ti so akpale afuti konomi ti kodro. Alingbi e girisa aye so e kiri e baa ndo na dawa. So titene e kiri e baa ndo na dawa, e zia bira, e zia salango ye ti ngangu. Ti ala so asoro ti mandango ye, mbi hunda na ala ti mu mandango ye so na nengo ni. Nga e yeke dabe ti e na ala so ade awara pasa ti mandango ye pepe. Mbi hunda na MINUSCA so ayeke mu maboko na e ti kiri ti sala na e use kapa ti mandango ye so ndali ti angbere turugu so ade ti kiri na ngombe ti ala pepe. Cette formation pour certaines qui ne sont pas désarmées. Wabango ndo na ndö ti pialo ti rokotongo angombe nga na akusala nde nde ti MINUSCA ti Berbérati, Bernadette Lukonde ahunda na aturugu kpale so ade ti kiri na ngombe ti ala pepe ti kiri na ni. Les armes n'aident personne. Agbakuru ti bira alingbi ti mu maboko na zo pepe. Ayeke gue na zo na kui na mungo loro na sarango kanga. Nga ayeke futi kodoro. Ala so angba lakue ti bata agbakuru ti bira, mbi hunda na ala ti pusu nduru na mbage ti akota zo ti kodoro, na mbage ti apulusu ti kiri na ngombe ti ala. Intérieur pour déposer leurs armes. Ndali ti pialo ti rokotongo angombe nga na fango kusala ti maboko, salango sioni ti aturugu kpale akiri na peko na ya ti gbata ti Berbérati so laso mosoro ti lo amai na tapande ti atanga ti gbata ti Beafrika kue. Ayeke gi na ndö ti asango ti siriri na mbage ti Berbérati si asango ti e na yanga ti sango akonda ni. Mbi kiri singila na ala kue so aduti fade kpo titene abaa nga si ama asango ti e. Yako ti ala so ala yeke na lege ti gbanda tere, ala lingbi lakue titene ala baa sango ti e na lege ti gbanda tere na lege ti nzoroko so si ayeke sigi na le ti limo ti ala. Ala ngba nzoni.